E bario di Diamantbergweg na San Nicolas ta contento. No ta for di awo e bario a haci diferente peticion pa un miho caminda den nan bario, pero pa varios aña caba, segun e parlamentario Alan Howell, varios di nan a perde speransa, pero awe por bisa cu e cambio cu nan mes a haci pa un gobierno, actualmente nan tambe por a mira un cambio den nan bario. Ta un proyecto cu kisas hende a kere cu nan lo no wak mas. Tin hende a biba cu ta biba aki banda, tin hende no ta ni na bida mes mas, no a kere nunca cu e caya aki di cuminsamento te final lo por haya un capa y keda asina bunita. No solamente e caya aki cu ta di Diamantbergweg, pero tambe Juana Morto. Y awe nos ta para aki nanan pa nos por demostra cu dia cu nos a bini, nos a bini dia cu nan ta trahando riba dje, nan a rasp'é y awe nos ta mira con bunita y smooth e caya aki a keda. E becindario ta un becindario bunita y awor e automobilistanan cu normalmente ta haci uzo di e caminda aki diariamente ta contento cu e cambio. Segun e parlamentario, e ciudadanonan cu ta paga belasting pa tin un auto riba caminda merece di tin un bon caminda pa core riba dje. Aki no ta un fabor, pasobra un caminda di asfalt, un bon caminda, un ciudadano of nos ciudadanonan merece di tin esaki. Esaki ta atencionnan cu pa hopi aña e personanan aki no a haya e atencion debido y na momento cu mi a drenta parlamento mi a bisa nan mi ta bay haci mi maximo esfuerzo pa zorg pa esaki sosode. Mi a trece esaki na conocimiento di Minister Otmar Oduber y DOW y awe nos ta mira cu DOW, Gobierno, nos tur a cumpli cu e peticion di e habitantenan den e bario. E kaminda di Diamantbergweg no ta un kaminda solamente pa e habitantenan rònt haña un alivio. E ta un kaminda prinsipal unda ku vários outomobilista ta hasi uso di dje i ta un alivio pa vários hende ku ta pasa e kaminda aki diariamente. Esaki ta un kaminda super prinsipal. E ta koy na diferente kaminda. E ta pasa djakinan, bo ta bini bai Wegfontein, bo ta bai Roycochi, bo ta end up na playa, bo ta bai ariba, bo ta pasa kia, bo ta bai Baby Beach. E ta un un kaminda grandi riba su mes. I i hendenan ta gewoon kontento. Mi tambe ta kontento. Una bes e hendenan ta kontento, ami tambe ta kontento pasobra esei ta mi trabou komo parlamentario pa skucha personanan, skucha nos siudadanonan i zorg ku nan bienestar wòrdu skuchá i tambe wòrdu bo ta bisa bira un realidat. Nos a presupuestá plaka èkstra pa zòrg ku e minister di infrastruktura tin sufisiente plaka pa por ehersé e trabounan aki i nos a mira tambe ku minister Otmar Oduber ta kumpliendo debidamente. Esaki ta E Arubiano, bo website.